Bebeklerin öksürüğü için çeşitli doğal tedavi arayışları olmaktadır. Hepimiz artık mekanik ve kimyasal bir dünyada yaşadığımız için doğal hayata kaçmaya çalışmaktayız. Ve çocuklarımıza da mümkün olduğu kadar zarar vermeyecek tedavi yöntemlerine başvurmaya çalışıyoruz. Ancak bunun içerisinde yanlış yapmamak da çok önemlidir. Doğal tedavi dediğimiz zaman bilimsel olarak etkinliği kanıtlanmış tedavi olması lazımdır. Konu komşu arasında kulaktan kulağa geçen ve hikmeti kendinden menkul olan, ispat edilmemiş yöntemlerin kullanılıyor olması çocuğa zarar verebilir. Bizim yaptığımız çalışmalar gösteriyor ki örneğin alerjisi olan veya astımı olan çocukların aileleri bitkisel tedavi veya doğal tedavi yöntemlerine başvuruyorlarsa asıl kullanmaları gereken tedavileri kullanmıyorlar. Veya kullanma oranları çok düşük oluyor ve çocukların tedavisinde gecikiliyor. Hatta çocuğun hastalığı müzminleşebiliyor. Dolayısıyla doğal tedaviler asıl tedavinizin yerine geçmemelidir. Doğal tedavilerin bazılarının zararlı olabileceğini, alerjiyi arttırabileceğini de unutmamanız gerekir. Sizin verilmiş olan tedavinizi lütfen hekimin vermiş olduğu tedaviyi uygulayın. Başka öneriler olduğu takdirde de bu önerilerin bilimsel olarak karşılığını bulunuz, ona göre uygulayınız. Doğal tedavi bebeklerde verilirken, örneğin öksürüğü olan bir bebeğe en zararsız verebileceğiniz şey öksürüğü kolay balgamını çıkarabilmesi için verilebilecek sıvı olabilir, su olabilir veya çeşitli zararsız bitki çayları olabilir. Ama bitki çayların bile çok uzun süre aynı şekilde kullanılıyor olması, örneğin ıhlamur çok sık aralıklarla bebeğe verilirse bir süre sonra bebekte ıhlamur alerjisi görebiliyoruz. Veya ada çayı örneğin ilk önce şifalı bir çaydır, güzel bir çaydır, rahatlatıcı bir çaydır ama çok sık verilirse vücutta karaciğere toksik etkileri olabileceği bildirilmiştir. Dolayısıyla her ilacın, her bitkinin sağlıklı bir dozu vardır. Onu da aşmamak gerekir. Mutlaka hekimin danışmanlığı altında bu tedavileri kullanın. İnternetten aramayın, konu komşudan bilgi almayın.